ma. Lake nelitum Lorulangso red light, red area pu nangkipu la, women mayong te, women KSA, women KSA atum laso nangkejong aphuthak si nelitum pini media bitum kachethenglo. Si alanglitum nelitum kachohang ateng pen alanglitum kevang pen alanglitum aphan suri suri akardom pajir-iklo, pachoroilo, suri suri akardom choroilo. Lasi pini nelitum ining dukpik athe red light area pute kijum ni sang alam kalilo. Red light area pute kahingno, ne kahingno thektik area lo. Te lason pulote nelitum sarpi sarpo do, ako klemang phar do, non kethurji ave nelitum latum kosonsi mahang achiklang puma. Ning dukpik. Alam karjulong pen ta nelitum ning dukpiklo laso area ke. La-an kahingno lo ma nelitum Lorulangso area, red light area an kehok. Lasi la women KSA atum nelitum aphan diya nangchohang nangji. Jongsi ahok pulote nanglitum la amonit sungra, amonit nangnemoi, komat ma kechokche abang aphan nangnemoi. Nanglitum la pine kejong tap karjulong pu chole red light area nangkehok. Nelitum ning dukpik dukpik hanyang. Si laso area, college adung, angpen kadokave ladak ke VIP area asonlo. Sitame VIP atum sitame non pini arni ke Lorulangso area pu amat ke, non amat ke nelitum abang chetheklongle nang ko-an abusong ni dak kedo. Pu aphi sitame laso la-an akejutlo, laso nangkahingno pu abang nelitum thek ta theklongle, arju ta arjulongle, klem abang ta avela, non amat ke. Konane amonit, konane pen kevangsi laso mane rent do-o non amat, non along ke. Tame la rent along kedo konane pen kevang atumsi, la rent kedo atumsi pine nangcheplang pute nanglitum vangra laso amonit aphan nangnep chengoi action enoi, nelitum ta nang support dun thuji lagile. Lasi labangso alam la women KSA atum, nanglitum kachipu women KSA, KSA pulote khei amoi arbung binong lake. Khei aphan akeme kam keklem nangji apotsi lapu din tap din phru, bok tap bok phru abang ke chokche chokche. Lasi nanglitum non amat vangra la sarlar atum aphan, Lorulangso area ta sar do tema, gaonbura do, lahai atum aphan diya nangchohang nangji. Si nelitum Lorulangso area pen nelitum nanglitum aphan sodak pen nangpinrem nelitum. Lasi pini nelitum media atum aphan chopha ke bihek koi laso alam aphuthak nangchok, ason kaprek ke ave. La-an la red light nangkepudet aphuthak nelitum ko-an ning kipung, ning keso, ning keduk. Ne adon tin ahum tin sitame, riso ejang do, pinso risomar do, korjang do, lahai korjang risomar ke Lorulangso area korjang risomar pute kosonsi amahang chiklang. Kosonsi ame kechang krak kedo lang. Bang pupo lake Lorulangso asor lote ko son son pu, lasonsi nangmatha pu mene pu, amena, imena, mena chimatha pu, nelitum sarpi atum amat sitame labangso alam abang ke chimatha meme alam. Isi alam la Lorulangso bojar. Bojar kedo atum ke koson non te kedo ko, dukan kedo. Nelitum laso aphan lok tong dukan kedo puma. Lasi bepar beha ta choklem nangkok. Nanglitum la women KSA atum nangtum jongsi women KSA, KSA kachipu pute klem pamenoi, dam pamenoi. Akimi ason an pute nelitum ta nang support nangji. Lasi labangso abang la red light area nangkepudet. Karjulong chot pen nanglitum red light area nangkehok abang ke lake kechokche thektik. Nanglitum diya nangchohang vek nangji lake. Chokche thekthepik alo. Lasi pini ke alam kepado-oji alam ke ave, main ke laso women KSA atum diya nangchohang nangpo la avelo. Amat la social media along amat tame nangtum diya nangchipidetlo. Women KSA atum. Tangkam debo, apesi, kachepa alamthe an abang neli lo. Neli ke hedi mobile kedo kedo seta arleng sar amat hedi cholak ta thekthe, chokpu ta thekthe, nama to kelo pen ke, kedeng la, asi kethek chon masi, murda nanglerok si, hedi la Women KSA a president na secretary na muthot ko ral ke executive body angbong. Ino do so isi kan ide alam lake. Arjulong lo, karjulong, alangli karjulong chot alam ke dak hedi Lurlangso area, red area aphan ke nangklar nang ani ke de bon. Cuma red area aphan ke ilitum arve kejang nang ilitum theklong hulo. Yellow area do, kopine, red area do tang lason arkom si. Lasi red area pu abang ilitum ingir pa, ningje lo kaheno thepik area hisap. Lasi lason kachin, kaheno kechokche, kechoklem, thekdun longlok, kosonte, thekdun longlote, vangla, dak Lurlangso ta sar do, lar do, Lurlangso sar pen, ne rap rap mo. Nelitum ke nangtum arong area oso, som ketekang, arjulong lo si kevang lo. Nang ra, mane, ne masih bete mo, nelitum lo, dam lo. Puson si alanglitum he, bunang ye polo, kita nong ke, alanglitum karjulong, puya si di pula si karjulong pen bar, ate ke press lagi bisa ka pada ini, amuk area ke, red area, amuk ke, amuk Taralangso ta lahai tang. Pu Taralangso bethe ta, non he tong ke klang ang tu jare alangtum chinidun ma. Chinidun ason ne chek lo he. Ne chek alangtum ke kabisar atum bisar lo. Rong asar atum kan bisar ma. Lapu thang de press, ke, non ke mane he honggothon amonit lapu, ne ning hang ling di, tap tap di, phu phu dai pama. Chokche dai apotsi, la kaningje, menang pi ta be do ko apotsi, neli ate belum de la do mang, rong asar along vangsi, o nelitum chokchedetlo pen bak ke, nangchi sikar nai pusi dili la. Itum. Lasi, ho, Taralangso so tang ho, Matipung so tang ho. Halatum ye thai kade, thai ilitum dak, Lurlangso ke ana din dak, dak ilitum rong dak. Ana rong pho rong throk sita, non lama ke dak, rong throk to be, jadi longle pin lang, lasi alangtum kosonsi nangkarjulong lo, nangchinidun long tong ma. Lasi laso alam abang si beli ke. Alanglitum aphan. Athema alanglitum ke khaya amo ya pu. Kopine mane CM, EM atum ke klem chokchedet. Kedindun nangji atum. Kopine non ilitum amat badu kachini hulo. Uthe, chethan da juno da. Mondol atum kechoklem kechokche. Maha, mane officer atum, kechoklem kechokche, poisa kechoklem hanten. Lahai si alanglitum ke kinep nai, lapu klemri, lapu klemri. Mondol atum mata, dangla alanglitum punte. Ye nangtum, aphan atum report lo de. Ade hina na apota kaku dia kan nangtum, poisa kechok. Lahai si kinep nai atum ne, lahai, alam, ni si. Kopine, laka hino alam. Thik ase ta theklong pute ne tame he. Ne chek ale, ne long chek ale mane gaonbura along mano. Ne longle pin tang son mane, ningje nangje pusi. Neli ahin pen ne, nelitum arong agaonbura kalang ningje lapu, gaonbura hoi hisap neli ahin pen ke, riso basa hoi neli ahin pen la, alangtum aphan, mane immediate pini pen abang bong. Gaonbura along nangchini nangji. Nangchini, nelitum chokchedet pen nangchini nangji pusi neli ahin pen. Nangtheklongle pin pensi. La-an Lurulangso, number 3, red light. Kemisak alam ta ni pensi alang komang ho pensi, komat ru pensi alangtum laso alam kevang ma, kaningje ma, kepangbok ma. Jongsi laso Lurulangso angkang along inut bak kechokche dokok pulote alangtum atru pen vanghoi nangnep mut. Nangnep mut, nangle rong asar aphan jonai no, riso basa do, rong asar do, rong arat do. Je nanglitum arong. Ba nanglitum amekar, a-osopi, ba a-osopo, lason lason choklemdetlo. Nelitum non ako media hoi pen pangdakdetlo athema nelitum ahok alam longle. Lasi nelitum laso osopi aphan kangsai. Chok, kechokche aphan ke nelitum kadokave ta cherapdunji. Sitame non alanglitum theklongle pin alam pensi la Women KSA atum laso alam kepangdak ke nelitum ning ungpik, ning jangchepik, ning dukpik. Athema ladak rong asar do. Atum do, ba nelitum sarpimar kangtang atum do, sarpimar atum do pen non kethemi akorjang asomar atum do. Tangte lahai atum kopilo kematha ko kopilo. Lasi nelitum mek charang krak ave. Lasi pini angbong nanglitum diya nangchohang vek nangji labangso alam abang. Nanglitum media along diya kechohang chot ta kali, rong ke, dak Lurulangso arong vangsi, Lurulangso rong ke dia rong vangsi, rong asar ahem, rong ariso basa do, rong asar do, pen rong arat do. Latum aphan nanglitum diya nangchohang vek nai. Chohang he pute rong asar customary law ahin pen dam. FIR pidetpo, case pidetpo. কাৰণে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইয়াত মিডিয়াত এটা আমাৰ ৰেড লাইট কথাটো বৰ ডেঞ্জাৰ কথা, ভাল নহয়। আমি লুৰুলাংচুতে জন্মগ্ৰহণ কৰা বাসিন্দা হয়। আজি আমাৰ বয়স 60 বছৰমান হৈ গ'ল। ওচৰতে আমাৰ ইয়াত gov boys college আছে, ওচৰতে মেডিকেল কলেজ আছে। আমাৰ লুৰুলাংচু ক'ব গ'লে এনে আমি VIP লাইনৰ নিচিনাই থাকে কাৰ্বি আংলঙত। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা সকলো বয়সৰ মানুহ আছে। এইফালে বালিপথাৰ, হামৰেণ, যিকোনো জাগাৰ মানুহ কাৰ্বি আংলঙৰ এইখিনিত আছে। আজিলৈকে এনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। এইকাৰণে বাইদেউসকলে বহুত দুখিত হৈছে, কাৰণ নোহোৱা ঘটনা এটা শুনি পাই গ'ল মিডিয়াত। সেইকাৰণে তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, সেইটো ভুল স্বীকাৰ কৰিব লাগে। যেতিয়া হয়, তেতিয়া এনেকুৱা কালপ্ৰিট লগ পাইছে বা কালপ্ৰিট দেখিছে, এইখিনি লুৰুলাংচুত ছিনিয়ৰ চিটিজেন আছে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আছে, বয়সস্থ মানুহ আছে, তেখেতসকলক জনোৱাটো ভাল। যদি তেখেতসকলে ধৰি এই কালপ্ৰিটজনক যদি গাঁওবুঢ়াক সমজাই দিয়ে, গাঁওবুঢ়াই একশ্যন নলয়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ কথা। কিন্তু তেখেতে এনেকুৱা ঘটনাটো হ'লে আমাৰ গাঁওবুঢ়া আছে, আমাৰ ছিনিয়ৰ চিটিজেন মানুহ তেখেতসকল আছে, আজিলৈকে তেনেকুৱা ঘটনা হোৱা নাই। আৰু তেখেতসকলে যি কথা কৈছে, এইটো অলপ ভুল হৈছে বুলি ভাবোঁ মই। কাৰণ এইটো বাইদেউসকলৰ মনটো কান্দি কান্দি কৈছে বাইদেউ অলপ আগত মিডিয়াৰ আগত, ভাল লগা নাই মোৰ। সেইকাৰণে মই এইটো কৈয়ে মই সামৰণি মাৰিছোঁ, কাৰ্দম।